Asiniro hamadi hamu dohot dame na sia debata amata do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hata dihamu dongan sapartangyangan dongan sahuria apalah di bornginon omma pamuhai di hita di pertangyangan nanaing sipatu pauta songon naung ditangyakon amat tasituata silalahi nakin merlujung mahita talului matuhata marhite pertangyang pamuhayon pitor udukma jaluma nang ditonga-tongani bagas taganuk asa marhite perlujungoni las disima hita boy marsaor marhiti hatani debata jala marhiti ma di babor hatani tu hatta mahita marhiti buku panurirang Yesaya bidu 55 ayat onom 1 ayat sia alai luas samuma juau majahahon semulai ayat sada asa lam takas ayati ta berengan non di bagasan akajamita ujahahon ma semulai ayat na perjolo bidu 55 sonoma diduk dising tikting madokon marsaulihon asinirohani debata. O sude hamu akan namauas roma hamu tuaikon jala hamu akan nasomarhepeng roma hamu manuhor mamonggoli dohok mangaton seroma hamu manuhor anggur dohok susu unang pola marhepeng manang marpanuhor bahasa tung madasing hepeng hamu tunaso tau hanguluhonoton jala nanyo mamuna tuhor ni nasotao pasonak kamu sa tangon hamuma au asa panganom muna natabui jala busuran rohamuna di tabo-tabo tareon hamuma pinggol muna jala roma hamu tuau tangok kamuma asa mangulu tod dimunai jadi bahenok kuma tuhamu padan saliling nililingna ima padan parasian nasitongi tu sidapit naso tu pamuba idama sitidangi tu akka bangso ibana hulehon bahen partogi dohot silehon patik tu akka bangso idama bangso naso tinadam hian iko joom mudo jala bangso naso tumadaho ro manahopiho ala ni Jehovah di batam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di bahen ayat onom salului hamuma Jehovah bican terbahe dope jupang ibana jauh hamuma ibana bican jonok dope ibana sai ditadikon halak parajahati madalanna jala jolma pergi duki akka sakapna saya mulak maibana tu Jehovah asa marpangulagi rohana mida ibana dokot tu deba tata ai buasdo rohana manalesei ai dada pikirakku pikiramu nai jala dada dalam muna akka dalaku ninna Jehovah ai songot tibon ya kalangit siat tanoon songonido tumibo akka dalaku siat dalam munai jala akka pikiraku sian pikiramunai ima sahat ni trupuki di hamudongan saha porsiaon sa pertangyangan na hinakulongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus terlumobi naronuaeng di bagas joroon songoni na Ultungadong di tongan ibagas nuaeng na dohot marsaor di bagasan live streaming on. Dalatala memahami mangatusi jami taon diurupi do hita marhite judulna. Ida sapala hujahan kisah gijang.
Judul perikop ni Yesaya 55 didok tikting madokon merasaulihon asini roha ni debata. Seruan untuk turut serta dalam keselamatan yang dari Tuhan. Doho pangatusyon na asing songol dia mahita manang aha masih patu paut ta asa taruli hita di asini rohani debatai. Ima naboy tabereng song mangurupi hita na perjolo mangatusi turupukon. Songol dia mahita aha masih patu paut ta asa taruli hita di asini rohani debatai. Totuna perjolo sahali mamukasen ayat sara 1 ayat 5 didok di sida 1 i didok Roma hita. Roma hamu, marilah. Ya. Isero naro. Ima akka namauwas male. Roma hamu akka namauwas tu aikon ninna. Roma hamu akka namale tu dia ro tu aik. Lebih tepat didok tu mata muali. Ya. Datanglah ke sumber airnya asa dipasobu wasmi. Dipuaskan dahagamu dan engkau juga akan dikenyangkan. Dungi didok Roma hamu manuhur anggur dohot susu tang pola marhepeng alias gratis. Ya. Unang tagonan pasuda hepengmu tuna semarguna. Naso tahu pasona koko. Jangan sia-siakan uangmu untuk hal-hal yang tidak berguna. Jadi ido rumus na perjolo permuda na perjolo molunaing prasauli honota asini roha yang dibata. Roma hita, Roma hamu, marilah. Tu dia didok nakid di sini jelas tu Yesus. Di hatanya detai pedi di nomor 170 didok aka amanginangat ya. Roma tu Yesus, Roma tibu begi hatana jakko burju narolu Yesus panguluhu asal porsiaho. Jadi sabutulna di hamak kadongan sa tabo-tabona sa sodap-sodapna sa gudang-ni-gudangna di pada di tuhatta si pangano do sinumon anggo sorodo kita dang adong lapatan ni siswa do dosa duhuk nai molo memang dang rohita di sarana rupani aka amanginang dong pasatangyangan adong marupani sa spanduk manang baliho marisiho jow-jow ajakan asarot inganan na tinutuhon disi mangan disi minum ya dengan gratis tinggal datang saja. Datanglah segera, nikmatilah perjamuan makanan minuman yang kami sajikan. Tidak perlu pakai bayar, gratis. Ini narupani i. HP dang rohita akka amanginang totu kan gabi sia-sia do sude. Gabi magopo do sude. Sia-sia do tiktingi, sia-sia do ajakani, sia-sia do buah-buahi molodang rohita tu otangani. Songonima nuaing asini rohani Tuhan ikorodo hita tunapuna asini rohai imba tuhata asarap persaulih kita di asini roha na pinato pana ima na perjulo tahi dari baga satrupukon na paduahon asata persaulihon asini roha di bata ikon say tadului do Jahoba jala ikon say jowot tado ibana imana nidok na di ayat onomi say dului hamuma Jahoba bican terbahed dope ibana selama ia berkenan ditemui kurian itu hatta dang nomor lapatan nagabi terbatas waktu ni Tuhani ada saatnya dia bisa dijumpai ada saatnya juga dia tidak bisa dijumpai daun dang alung jam kerja na rupani jam sekian tutup jam sekian buka daw. Songolido ng padohan, jauh hamuma ibana bican conok dope selama ia dekat tang nomor lapatan na daw tu hatai. Yesoi sedang ada di tempat atau tidak di tempat. Daw. Dan ini ada konna. Ala taboto do ia sifat ni tu hatai immanens dui. Immanuel, Tuhan bersama kita. Ala ni solhotna, ala ni jonokna, ala ni roking ni persauratta, doho ibana nakin, lama persaulihon asini rohai
tak perlu pakai toa hita makatai do ibana. Tak perlu pakai sound system, mana pakai toa hita mau jutu hatai. Emangnya dia bolot, down. Pura-pura nggak dengar. Tuhan kita itu adalah maha mendengar. Ya. Tuhan kita itu maha pendengar, ido asa di bagasar tabi hita martangiang. Ya. Ido asa di bagasa menamartangiang nahohom. Di begitu hatta do dari bagas rohatai. Ido sarang perlu rupani pola ikum martangnya kita kosonggaha Tuhan rupani tak pula perlu. Ido sa ya ni bereng disada persikola ni danak di dulu sanggul di huta guru-guru main. Lukis rupani di badan ni dinding sekolah belajar keras, bekerja tekun, berdoa terus. Dan idokon berdoa keras, dangina. Tadi berdoa terus. Alani itu dihawa ka amang nang dungi dang songon dokter tu hatai. Dang adong jam buka do jam tutup. Arawaha memang. Dak songoni dong dokter na di Portigon tu hatai. Ulaung dokter spesialis. Dia bahkan super spesialis. Di tonga-tonga ni padalanan ni Pakubasio. Sudia kapadohan na tagit yang naki di hamakamang justru manunggulihi terus hasil tong nai. Manunggulihi tado di hamlung asa pertanyaan. Makarikoton mangargaho tiki adong do tikita mangaludi ibana itu nagabi suku-sukul. Adong do tikita majo ibana itu nagabi renungan di hitan wain. Di tikita bu tahilala isiru tajo akaina. Di tikita bu tahilala na mangulur. Isi do juk tajo. Amok tero manang inukta. Siapa perhatani? Amang do kan? Aha buktina, ta coba praktek ko. Mulo tahilala kana tabu di Portibio tertaro do amang juta bune itu tuh bah solang nai di inganan. Kan itu? Ale mulu hacit isiru tajo. Agu wacit na inong. Takedo amang waci amang na law. Ale bolo nunga jalan buntu. Nunga kul desak ninna kana boso bulung. Nga buntu be pakilalata. Baru petadok. Di dia do Tuhan. Bahasa pasubuh hami, pasubuh muhami di situasi nasongono. Ima natabere. Ima natahilala. Kamu kadongan sa pertanyaan, anggo tu hatai anytime do. Anytime do ibana laos jam 3 be, tak hubungi tu hatai online do ibana terus. Kiradang hiya masa rupani molo taluli tu hatai, dungi teroma rupani suruh-suruan ni madok, dia tidak ada di tempat. Lagi di luar kota, lagi istirahat tu akan asasing. Kira nasihado. Tabigi songuni, ya, ya sudah di telepon rupani HP gabe si Veronica rupani madok nomor anda tidak terdaftar di rupani, ya, kira nasodom rupani songuni hawa kaamanginang HP ngapas nian nomor nai dipicit sa pulusia 50 sada 5 taboto dei kaamanginang sada sia 50 sada 5 bulu 10 siai ala pertanyaan do bodoh hita saotik menggali ilmuna ya sia 30 sia buku pesalmeni ya siapa dan Nairobi urutan 10 sia ma sia 30 sia buku pesalmen jadi pesalmen 50 ayat 15 10 sia 50 15 tabuka mai tapicik mai aha mari dok di pesalmen 50 ayat 15 tabuka jo asetor tapicit jala haluar manon aha mari dok di sini 10 nakin urutan di sapana Nairobi di
Psalmen 50 ayat 15. Nyate dangape polang bilaya robbe. Nama da sita dia balagi ka sekolah minggu remaja na pasubul membuat ke Bibil. Nah tapi dia makinggam nasida akka. Ya. Psalmen 50 ayat 15. Tabuka mata picik ma ahli dok di si. 3 2 1. Salenai 2 tolu. Jala jauh ma'au jumpa di area hagogotan asahu palua ho. Iya, masalahna. Persoalanna hiado taju, hiado talului, hiado tabukai. Saya di telepon dunia, masuk dunia alai dan diakak rupanya ini. Di telepon enggak diangkat, di WA tidak dibalas. Ya. Kita dokan lesiring soni di hawa kaamanginang. Adong do kita songoni. Sadari yodo rupani idi WA donganna. Dua rinai pe asa dibuka. Bulu namoding rupani ngajulo borkat. Situ madoki namoding bah. Namborkat do HP ina ala imah. Nasiring tahilala. Colma do na membatasi tikina tutuhani. Dungi dokma. Beta lai tu pertanyaan non. Babunghai bah. Atau maju bah songon naluju hurasa baru sakantor au. Hau maju dah. Eta ida natu pertanyaan non au pemuhai doon. Alain tertujuh-jauh manon atau mezubah songon repot. Ba tema pasak mata bidah muluboi di pasak maju dulung-dulung titip indah musen. Kurir itu hatta asa dohonota. Jala tahilala sering dohi tama batasi waktu tatu debata. Tetapi firman Tuhan ini mau mengajak kita supaya jangan pernah menunda-nunda mencari dan berseru kepadanya. Kita semua diberi Tuhan dengan waktu yang sama. Bulu tua 24 jam buat Tuhan muaka amanginang. Dan berbeda Tuhan tay mangalehon waktu ini. Matanya ripe isodangi do na jahat na burju satu ngajahat na satu ngaburju. Sudah sama diberikan oleh Tuhan. Yang menjadi permasalahan bagaimana kita mengatur waktu yang diberikan Tuhan kepada kita. Imana padua. Romana patuluhon di hamwaka amang bado hita mapersaulihon asini rohani debata. Marhite nauduk hita tusakap hatuaon di debata. Ya. Mulai dok nakki di bagai satu pukon dak pikiramuna jaladada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Dang nalahu masodau pikiran doho akadalat tatu hatai dao. Alai ikon okuhonot tado dihamu akka amanginang tumipodo dalan doho pikiran itu hani sian akka pikirata. Pikirata terbatas do. Dalat tapi terbatas do. Bahkan na jujut tadalani bulu hitalilu. Ima padalingulu taon. Bulu taro perupani pikiramu deh. Bulu taruh perupani imadah pikiraku sonon. Hape mana sadir nama dohi besi pikiran dope. Ini makanya tadi bagas pada lingkungan semua terbatas. Anggota hatai dang hia salah berpikir. Anggota hatai dak hia salah memilih dalan. Ido saya do audo dalani do hasitongan. Ido di do hatai itu hita ka amanginang. Ya. Ido asadang adong istilah manusia punya bisa, Allah punya kuasa. Kita punya bisa, tapi Allah yang punya kuasa. Kita bisa terlalu yakin dengan kemampuan kita. Kita bisa yakin dengan kekuatan kita. Kita bisa yakin dengan kedudukan kita atau kepandaian kita. Akibatnya kita lupa untuk mengandalkan diri pada pengasihan Tuhan. Ido na juju aka amangina. Kita lupa bahwa yang menentukan bukan hanya faktor andalan kehidupan kita, melainkan faktor pengasihan daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Kita lupa bahwa kita bisa saja membuat rencana, namun kita tidak bisa menjamin kepastian hasilnya. Itu teh, aka amanginang. Itu di halak Inggris rupanya ing, man propose, good dispose nina. Manusia merencanakan, Allah yang menentukan. Rohani jol merasakan dalamnya
Tuhat ta di batalan apa tu lakana. Itu luar biasa na bahasa Batak tay. Budo tabahin proposal ta marmengo-mengo di hamu akka amanginang. Budo benota proposal tay hebat dan luar biasa. On manyan, neng an manyan. Song na di pasar, di unani rupani. Neng butut taan, nang butut taon, nang an, nang on. Ujungnya gabi onan, asa nidi. Bahasa ni onan, an, on, an, ini gabi onan ma. Baru benotay, marmengo-mengo proposal ni ngulut tahun, pengen punya ini, punya itu, silakan. Ya. Mau punya mobil silakan, mau punya tanah silakan, mau punya rumah silakan, mau punya calon istri, mau punya calon suami silakan bagi orang yang belum. Ada belum ada ngotong bahaya unang. Ala ini ingot. Kamu punya rencana, ingot tado, Tuhan tado manut Tuhan ini. Anggo so dia sisi tuat tado pani ada ngonomu. Ada honota. Anggo so disposisi ni Tuhan tai ada honota. Ibarat rupanya kaamangin ang tabay proposalya te. Omma tabayan, omma rupani anggo so disposisi hodo, anggo so di asisi hon na marhuaso tu proposalido, dang adong napatan na. Song ni dong ulut tau di julong ni di bata. Song ni dong ulut tau di julong di bata di hamulokan sa pertanyaan. Bodo sudah tarencanahon nang songonon, nang songonan silakan alay ingot sada Tuhat tado na manut tuhoni. Asa unang pangasaho pikiranmu. Bodoh ho gabi manarita. Unang pangasahon na binotom. Bodoh ho gabi tahirin. Alay gorgama. Sa hibat-tibat na alay ingotom mo do Tuhat tado na manut tuhon. Alani di mingguta di ari minggon o kuli ido sa idok satong maranak do matakku do Pak Jehovah. Nang hita penuaing naroli tonga-tonga ni pertangyangan pamuhayon. Mulak mahita tu Jehovah asarabotan hasonang atau dita ala holan tu Jehovah do mangaranapi pameringatay sianido jaloota akkahaluaw nasa tikosna. Pertangyangan non lama muay hita ma marsaur di tonga-tonga ni bagasta. Udok duto kadonga perhalado amangina. Tonga-tonga ni kaparseman nami ala nunga agak sedikit longgar hita di tonga-tonga ni akka kesempatan. Terus masuk mahita tuminggu naroon titik keron nama. Lujung mahita di akka persobauta di kategorial saluhutna. Bahkan di pertangyangan ya 2 hamina full timer doang di son tabadungai akasitua naung ya semalam huria tahun ya 3 atau 4 sekali jalan hari Rabunya. Manang holak pedita ipe, manak perjabu ipe, manak paragedai ipe, manak tetanggana ipe, jalan terus. Dan gabe sohita na memuji Tuhan. Amin. Tak pola ulama pamuhay. Bulang pinahal na luar biasa non tabereng sime. Ala kita turun langsung ke lapangan. Asa di sido hita bajupang. Ala ino memang todina tu jabu-jabu do. Ala Roma akasori magui ta modifikasi ma. Di pamuhay sadarion lanjut ma ta tutup ma di bulan November. Pasrohaku ni hawaka amanginang. Di bulan November ta tutup ikor Roma sudi hita. Ate. Mangurupi hita sudi disi. Dangarong na borkat. Amin. Ito. Sutungaw na lao. Sudi narong di son terbereng di arong go CCTV sa di son. Jadi berengom mal bulan November ni akajol mana terbereng di son bulan November menon do catatan. Ade. Isi do na naro do na soro. Isi na borhat, isi na soborhat. Pasti ada perhitungan secara matematika do secara multimedia. Nah, anong dohonot tayo si di haumak kaamanginang dang nalang dohonon taringot tu isiro neng borhat dangi. Alay di bagasan akka pameringatay tu juluanon iboto tu hatta do na di bagas rohatay. Iboto tu hatta do programi udok nakin silakan proposal buat sehebat mungkin marmengo-mengo alay ingotom mo do
Tuhat tado namanot Tuhon. Alani nang persalihonot ta asin rohani bata, tunduklah pada rencana, tunduklah pada rancangan dan jalan Tuhan. Asa tokto hilalaumu gajang tangan di bata mengurupi ho di tonga-tonga ni akka situasi keadaan na niadopamu dok na naing sedopamu be tujuluanon. Amin. Martang yang mahibat. Mulia tema Tuhan dihatam na badiai na totong manungguli roha pikiran ng todinami. Jala paso-paso mo mahami asa maperbiyuhon aka perbuin na denggan perbuin na tonggi jala dayon nami matuhan perbuinai di na humaliak kami. Ale Tuhan disodo kami ruas ni huriak na torop supiga kami di tonga-tonga ni bertangyanganon. Ala nima dihirim rohanami do Tuhan. Dinaong hubuk kami pertangyanganon. Pukaw nami mamarurut. Tutonga-tonga ni akabagas ni huriam. Tu akaminggu na mangihut. Roma ho oleh Tuhan, Jun nami maho, o tangon nami maho. Di tonga-tonga ni akapersobaon nami posrohan nami. Ton dimima nahupatu julohami ale Tuhan. Laho madalat ton sudi aka program ni huriam HKBP bonang indaw. Secara khusus supasatay matuho ale Tuhan. Aka ruas ama, ruas ina, naposo bulong. Terlumubi ng aka perhubas. Naruri bagay sa tikyon. Paso-paso mo mali Tuhan. Gudang do sa sitong na akaulaw na sida ali Tuhan. Alay tung macariko do na sida marsaor. Rapdo hot hatamin di baga sa tikyon. Lam tabay magugol ali Tuhan. Tu akaruas ni huriam naro di baga sa tikyon. Bulutung pinibagasan na kurang hakipason pagopis may li Tuhan. Hatami na parguguyikon. Nasa totong hami Tuhan tutujuju. Ujo hami ho, hului hami ho. Jala toktong may gabi jamita na mangulu ala holo Tuhan na hujuhami di tonga-tonga ni hagugutan jala di palua ho mahami asa pujon nami ho di saluhut may atong borhat mahami Tuhan tu saluhut akapakubasyoni di bagasan asi dohot holong ni roham di bagasan Yesus Kristus martaki yang hami tuho. Amin.